Thank you, Holy Ghost. Verse From verses 1 to 18. Verses 1 to 18. Yes, ngicela sifunde. Thank you, Lord. John chapter 20 verses 1 to 18. Kwathi ngosuku lokuqala lweviki uMaria Magdalena wafika ethuneni ekseni kusemnyama, wabona itshe lisusiwe emnyango wethuna. Ngakho ke wagijima waya kuSimon Petro nakulowo mfundi uJesu ayemthanda. Wathi kubo, "Bayithathile inkosi ethuneni, asazi lapho beyibeke khona." UPetro nomunye umfundi basuka baqonde ethuneni. Bobabili bagijima, kodwa lo omunye umfundi wagijima kakhulu kunoPetro, wafika kuqala ethuneni. Walunguza wabona indwangu zelineni zikhona, kodwa akangenanga. Wafika noSimon Petro wayemandela, wangena ethuneni, wabona indwangu zelineni zilapho. Neduku belisekhanda likaJesu lingekho ezindwangini zelineni, kodwa lisongwe lodwa likwenye indawo. Ngakho ke wangena nomfundi omunye obefike kuqala ethuneni, wabona wakholwa, ngokuba bebengakawuqondi umbhalo othi ubefanele ukuvuka kwabafileyo. Base behamba abafundi baphindela kubo. Kepha uMaria wema ngaphandle kwethuna ekhala, wayeselunguza ethuneni, wabona ingelosi ezimbili zembethe okumhlophe zihleli. Enye ingasekhanda, enye ingaseyinyaweni lapho isidumbu sikaJesu besibekwe khona. Ingelosi zathi kuye, "Mame, ukhalelani na?" Wathi kuzo, "Bayithathile inkosi yami, futhi angazi ukuthi bayibeke kuphi." Esekushilo lokho waphenduka wabona uJesu emile, kodwa wayengazi ukuthi nguJesu. UJesu wathi kuye, "Mame, ukhalelani na? Ufuna bani na?" Kepha ecabanga ukuthi lo ngumphathi wensimu wathi, "Nkosi, uma umsusile lapha, ngitshele ukuthi umbeke kuphi ukuze ngihambe ngiyomthatha mina." UJesu wathi kuye, "Maria." Waphenduka wathi kuye ngesiHebheru, "Rabuni," okusho ukuthi mfundisi. UJesu wathi kuye, "Ungangithinti, ngokuba angikenyukeli kuBaba. Kepha hamba uye kubazalwane bami ubatshele ukuthi ngenyukela kuBaba noyihlo, kuNkulunkulu wami noNkulunkulu wenu." UMaria Magdalena wafika wabikela abafundi wathi, "Ngiyibonile inkosi," wathi futhi ikushilo lokhu kimi. Amen. Amen. Ngisacela ukuzihlela. Hallelujah. Mdumiseni. Mbongeni. Njalo ungu Jehova ophilayo ingunaphakade. Oh hallelujah. Hallelujah. Mdumiseni. Mbongeni. Njalo yena ungu Jehova ophilayo ingunaphakade. Ungu Jehova, ungu Jehova ophilayo ingunaphakade. Hallelujah. Amen. I began to read the story of Mary Magdalene. Ngibe sengiqala ke ngifunda udaba noma indaba kaMaria Magdalene. Her life was not a very good life. Impilo yakhe kwangayona impilo enhle nakancane. She committed herself into that life. Yena ke uqobo lwakhe wazinikezela kuleyo mpilo. Up until she had an encounter with Jesus Ze kufike la khona ahlangabezana khona noJesu. And her life changed completely. Impilo yakhe yabe isishintsha ngokupheleleyo. And when you continue reading the scriptures, Uma mawuqhubeka ufunda imibhalo, it is mentioned every now and then kulokhu kubalwa njalo noma kudalulwa njalo that she is always found close to Jesus. Ukuthi belokhu etholakala njalo eseduzane noJesu. To me, it felt like Jesus was quenching a certain thirst in her life. Kumina kwabonakala noma ngabona njengathi uJesu wayeqeda ukoma okuthile empilweni yakhe. Hallelujah. Amen. Bekhona ke nabanye abafundi. Though there were some other disciples. You know all the journey that Christ was engaged on with them. Siyalazi ke lonke uhambo uJesu ahlangabezana nalo kuba nabafundi bakhe. But today I'm interested in the part where Jesus rose up from the dead. Namhlanje nginentshisekelo kule ngxenye la khona uJesu evuka khona kwabafileyo. So there are a number of things that I want to mention before I sit down. Ziningi izinto engithanda ukuba ngiyidalule ngiyibalule ngaphambi kokuba ngihlale phansi. When they all knew that he is going to rise from the dead. Bonke babazi ukuthi impela yena uzovuka But kwabafileyo. when that happened, Kodwa uma lokho sekwenzeka it made some of them to be on the shaking grounds. kwenza abanye ukuthi bathi kungenwa amanzi Which is emadolweni. the same thing that happens to us as believers. Okuyiyona into efanayo futhi nenzeka When kithi we are being njengabakholwayo. tested left, right, and Uma center, sivivinywa ngapha nangapha we found that we are on the shaking ground. siyathola manje ukuthi asisahlalisekile noma singenwa amanzi emadolweni. I'm just imagining Mary Magdalene while Jesus was being crucified. Ngiyacabanga nje uMary Magdalena ngalesikhathi uJesu ebethele Ukuthi, how was she feeling? ukuthi wayezizwa kanjani If yena. she could continue up until Ukuba visiting the grave, ukuba aqhubeke aze afike la khona evakashela iliba likaJesu. it means this Kusho love ukuthi of Christ in her was so strong kusho ukuthi lolu uthando ayenalo ngoKristu lwalinamandla kakhulu kuye. In such a way that she wanted nothing to be done on Jesus' body after death. Kangangokuthi wayengafuni kwenziwe lutho emzimbeni kaJesu emva kokuba uJesu esefile. It frustrated her when the stone was removed and Uma the body kususwa was no longer found. Kwamkhungatha kakhulu uma lapho kususwa itshe futhi umzimba wakhe ungasatholakali. In such a way that she ran to Ngendlela the yokuthi people wagijima waya kubantu that they were with. laba bantu ayenabo uJesu. Hallelujah. Amen. She got frustrated. Wakhungatheka. She ran to the people that knew Jesus. Wabe segijima waya kulabantu ababemazi I'm uJesu. talking to somebody. Ngikhuluma nothile ke. She had a frustration of some sort. Waba nokukhungatheka okuthile. She did not consult the people that did not know Jesus. Akahambanga wayobuza kubantu She went ababengamazi to the uJesu. people that knew Jesus. Wahamba waya kulabantu ababemazi uJesu. Hallelujah. Amen. I believe I'm helping somebody. Ngiyakholwa ukuthi ukhona engimsizayo. Because sometimes our grounds are shaking Ngoba ngesinye isikhathi because we siyavivinyeka noma end up sinyakaziseke inviting the things that are not necessary in our ngoba lives. sithola simeme izinto We ezingenasidingo know that empilweni you got zethu. only two kingdoms in Uyazi this ukuthi world. sinemibuso emibili If you kuphela la don't emhlabeni. go and consult somebody Uma who knows ungayi God, uyobuza kulo muntu owazi you consult uNkulunkulu somebody from the kingdom of uyahamba ke darkness, uyobuza kulo muntu and owazi you noma begin umbuso to take all obumnyama the things that those people say ebese unto you, uthatha zonke lezi zinto and you abakutshela still zona expect your life to go ubese straight. ulindela futhi nokuthi impilo yakho iqhubeke ihambe ngokufanele. You only go to people that know Jesus. Uya kuphela kubantu abazana noJesu noma abazi uJesu. Asambek. After she ran back, she told this to the disciples. Yo, Emva kokube sebuyele kulabo ababazi somebody has uJesu wabe taken the Lord sebatshela away from us. wabatshela ukuthi khona osesithathela inkosi yethu. The king is no longer there in the grave. Inkosi ayisekho lapha elibeni layo. Two disciples, one of them was Peter, Abafundi ababili omunye wabo and the second kwakunguPetro one is believed to be John. owesibili kukholakala ukuthi kwakuJohane. They ran towards the grave. Bagijima baya elibeni Hamba nami. likaJesu. The time they ran to the grave, Ngesikhathi begijima beya ethuneni likaJesu it made me ask, where were the other disciples? kwangenza mina ngayibuza ukuthi babekephi abanye Only these abafundi two will run after the grave. uma kuyilaba kuphela abagijimayo beya ethuneni It's likaJesu. something that happens in the body of Enye Christ. into eyenzekayo futhi emzimbeni We can be kaKristu saved to be saved. singasindiswa But ukusindiswa. now I don't know what is it that makes Kodwa us ngazi not ukuthi yini le yenza to ukuthi go in the same wavelength. ukuthi singahambi ngokwendlela efanayo. Hallelujah. Amen. Somebody can say, "Yeah, yes, lapha nebandleni Omunye kunento ngathi so so there so." church there's something Avela athi, "Hayi, okay, hayi, bazobona and bayenza one will njani." say they will see what they And do sit down about and do it. not and do Ahlale nothing. phansi angenzi lutho But these ngalokho. two, I love them so much. Kodwa laba ababili ngiyabathanda John and kakhulu. Peter. uJohane noPetro. And that's another level. Elinye izinga lelo. The time they ran to the grave, Ngesikhathi along the way, begijima there's bethuneni. another one that outran the other. Besahamba ke manje endleleni khona owamshiya omunye. Like gijimeni, In this race, running. as we race, Uma you don't sisagijima compete with the person that you are running awuqhudelani with. nomuntu ogijima You compete naye. with yourself in Kodwa Christ. uqhudelana nawe maqondana nokuma Hallelujah, kuKristu. mzalwane. Amen. Amen, uyavotelwa la endlini. Because you are the one that is called by Jesus Ngenxa into his yokuthi wena kingdom. obizwe uJesu embizele embusweni wakhe. Okwakho run. Yours is to run, ukuba ugijime okwakho. Hallelujah. Amen. So as the other one outran the other. Uma lo The munye unfortunate egijima part, emshiye even omunye. even comes to when it comes to the grave itself. Okubi ukuthi ngisho kufika ethuneni uqobo. The other one just stood there Lo munye wavele wama nje lapho. Outside the grave. Wama ngaphandle kwethuna. The other one decided to go in. Lo munye wakhetha ukuba Ah, yena that's another angene level right ngaphakathi. there. Elinye izinga ke lelo manje. I can be in the presence of God as we Ngingaba are all are sebukhoneni in the presence bukaNkulunkulu of njengoba God. manje sonke But sisebukhoneni it takes bukaNkulunkulu. somebody to throw the nets Kodwa kudingeka omunye umuntu ukuba athathe olunye ugxathu on the deeper side. Ukuba noma afake amanethe You ekujuleni. cannot compete with somebody that stood, like, that went inside the grave. Awukwazi ukuqhudelana nomuntu owangena Because ngaphakathi the other one ethuneni. that got inside Ngoba lo the munye grave wangena ethuneni. saw more than the one that was on top of the Wabona grave. okungaphezulu kwalokho kwabonwa yilo wayengaphezulu ngaphandle That's kwethuna. another level right there. We'll go Elinye back. izinga lelo sisaya lapho. But as the things that they saw is different, right? Izinto abayibona The other one zihlukile saw the ayifani. linen that was wrapped around the body. Omunye wabona And indwangu the other yelineni one saw eyayimboza the umzimba linen that was kaKristu. wrapped around the body and the one that was on the head. Omunye wabona ilineni eyayisemzimbeni nale lineni eyayimboza ikhanda So lakhe. in short, ukubona akufananga. Kafushane, Depending on perceiving and how seeing much was are not you the same. rooted in Christ. Kuncike ekutheni How much wena are you ujule grounded kangakanani in kuKristu, Christ? wena wakheke How much wazika are kangakanani you kuKristu, into Christ? wena uzinikele ungene kangakanani kuKristu. Sondela. Amen. Now, issue kaMary, who was an announcer, right? Inkinga She kaMary is lo the one wayewummemezeli yena that uyena went and ke told these two owahamba disciples. wayotshelela abafundi ababili. But in the midst of checking in the grave, Kodwa la nje the maphakathi story was, nokubheka it was iliba like it was over with Mary. Kwa- But we found Mary sitting even after the other disciples decided to go sibona home. uMary yena uMaria esaqhubeka esahleli nakuba omunye umfundi wayengenile ethuneni esekhetha You know, ukuba hamba. sometimes it happens, my friend, Ngesinye isikhathi kuyenzeka mhlobo wami that you see this salvation, let me ukuthi just go ubone home. Ayikho le le nto le. nsindiso bese uthi mina ngivele ngihambe ngiye ekhaya. Because the other two disciples decided to go home Ngoba after labafundi seeing ababili bakhetha ukuba the babuyele emuva. evidence of somebody being healed through cancer. I mean, for cancers being removed out of Abanye his kade body. sibona nje kukhishwa You saw umdlavuza the emzimbeni evidence yabantu. right here today. Ubonile ubufakazi But manje namhlanje phambi what kwakho. is it that makes you just to say no? Yazi le nto le Kodwa nsindiso yini le ayikho. ekwenza uthi wena this thing of salvation does not work? It happens. Kuyenzeka. Akuzukwenzeka kumuntu osekudeni, kuzokwenzeka kokhona It la won't endlini. happen to a person who's Your out there. It will level of happen to a faith person must who's in grow. our midst. Izinga lokukholwa kwakho kumele likhule. Le nto lesho prosperity ukuthi What ke was said by shrinking like kids prosperity is not just only ukuthi the ukwehla teens. siye ezingeni ley'ngane akhona kwalabo abangamathinzi kuphela. Oopsie. Hallelujah. Amen. Angithi ngizolonga ngichecka ngo-amen nje ma I'll keep uzolonga on uncipha checking kusho ukuthi using amen. If the amen kusho ukuthi nje diminishes, ngithinta iy'ndaba zakho. it means I'm actually addressing your matters. Mary decided to sit UMaria again. wakhetha ukuba ahlale la onqenqemeni. They went home. Laba bahamba babuyele The ekhaya. Bible says she cried. Lithi iBhayibheli wabe sekhala. Not crying away, Hayi ukuthi ekhala yena but ebaleke crying egijima where ehamba. Kodwa everything wayekhala happened. ela kwenzeke khona yonke into ehleli khona. When the ground is shaking, Uma ke unyakaziseka njengomuntu, you don't make the mistake of coming out. Awulenzi iphutha lokuba wena You uphumele don't make the ngaphandle. mistake of going away. Awulenzi iphutha lokuba uhambe. Ayikho lento yokuthatha ibreak There's nothing kwaKristu. where you're taking a break in Christ. Angithi emsebenzini thatha ama lunch. There at your workplace, there's a time where Nama break. But you in Christ you go there's for no lunch. break. Kodwa kuKristu asikho isikhathi sokuba wena uthathe Khethile ikhefu. khethile. You have already Uma chosen. ungakangizwa lithi iBhayibheli uthi uJesu akekho Jesus said- obambelela obamba egejeni and then bese enze No one kanjani? can hold into the plowshare You can't look back. and look back. Awukwazi usubheke emumva usubambelele egejeni. Uzahamba nami angithi. Are you still with me? And then she kept on crying and up until something happened. Waqhubeka wakhala uMaria kwaze kwenzeka into ethile. You know when you cry in Christ, Uyazi ukuma uma ukhala ukuKristu. When you cry in the right place. Uma ukhala endaweni efanele. I remember okuyiyona. like last week the grace Ngiyakhumbula that was ngeviki released eledlule, by the apostle. Umusa owadedelwa umpostoli. Yo, my heart was so broken seeing somebody that needs the grace but going outside. Inhliziyo yami iyaphuka kakhulu mangibona lo muntu oyawudinga lo musa ephume yangaphandle. It's like you were crying so much in the right Kungathi place. ubukhala kakhulu endaweni In the efanele time where God releases lapho something, uNkulunkulu esethulula okuthile kuwe, you decide to go and attend your issues. Usukhethweni uphuma uyonaka indaba zakho ngaphandle. As she kept on crying, Uma elokhu ekhala, not that she kept on crying, kwaphelela lapho. Hayi ukuthi wakhala and She kept on ended there. crying and crying Wakhala, and wakhala, crying. waqhubeka After crying, wakhala. she cried. Emva kokukhala, After wakhala. finished crying, she began to cry. Emva kokuba qeda ukhala waqala futhi wakhala. Concentration yakhe iyabaleka, yikho ngilokhu I'm ngikudonsa. actually drawing your attention. So it means she Kusho kept on ukuthi crying ke, up until she saw the wakhala angels. Waze wabona ingelosi. Wakwakhala uze ubone ingelosi. Have you cried to a point where you started seeing the angels? And that's another level right there. Elinye izinga ke futhi lelo. La enkosini kuyahanjwa. You walk You go in the Lord. forward. Uyaqhubeka You uye don't go phambili. back. Awubuyele You go emuva. back, you become a baby. Uma uhlehlele emuva Even if uyaphenduka you ube can grow umntwana. old in terms of years, Nakuba usukhulile but in nangokweminyaka. terms of in the things of the spirit, Kodwa mayelana nezinto zakamoya ah, uhlehlele emuva. that is why it's easy. You are easily offended Ingakho wena nje ukhubeka kalula. Because babies. Ah, Ngoba okay. abantwana. Let me just leave it okanye right there. Angishiye lapho le. Hallelujah. Amen. Right. The angels, they began to ask. Angithi phela Ingelosi thina- zaqala zabuza ke manje. Ah, khona labahlabelelayo athi sikhonza uNkulunkulu There are those who sing and say, owethu uyaphendula ne Our God answers prayers. Uyaphendula. Amen. Right. Amen. And then because of the situation or the condition that Ngenxa yesimo ke Mary was in, uMaria ekuso. She was not in a position whereby maybe she would be able to hear the Holy Spirit. Wayengekho esimeni la khona ezokwazi ukuzwa But the angels were sent to her Kodwa ingelosi zathunyelwa kuye to speak to her ukuba zikhulume about kuye her matter. mayelana nodaba lwakhe. She was crying about a certain matter. Wayekhala ke And ngodaba the oluthile angels kodwa ingelosi addressed the exact same matter. zakhuluma ngalolu daba yena ayekhala ngalo. Uma ukhala When kuNkulunkulu you about cry in whatever God, issue, nanoma ngayiphi inkinga, ukuphendula exactly kuleyo he issue leyo osuke respond and ubhekene address nayo. you according to that issue that you were crying about. In other words, Ngamanye amazwi ke, uNkulunkulu will always cater for you. uNkulunkulu uyohleze ekunakekela Even if futhi it calls ekubhekelele. ukuthi kube nama-angels to Nakuba cater for you, uma kudinga ukuthi kuze he kube does that. ney'ngelosi ezizokunakekela Ngoba wenza wena kanjalo ubalulekile kuNkulunkulu. because you are very much important to God. Uma kwangizwa khona izwe lithi ke you are an apple of God's eye. Amen. Sho njalo. There's a word that says wena Eh, ubaluleke lisho kahle, kakhulu lithi uNkulunkulu. ngamabomu lisho kahle wena. Ninhlamvu yeso Inhlamvu yeso lwakhe. likaNkulunkulu. Whoever touches you Nanoma imuphi othinta wena touches who? Uthinta inhlamvu yeso Uma likaJehova. ungasho ngisho ukuthini? Uma umuntu ethinta wena When a person uthinta touches inhlamvu you, yeso he's kabani? actually touching the eye or the pupil of Angiphinde God. kokugcina. Amen. Umuntu uma ethinta When a wena person is touching you, uthinta ini? is touching the Inhlamvu apple of yeso the eye of likaNkulunkulu. God. In other words, Ngamanye God amazwi uNkulunkulu cannot keep quiet if somebody akakwazi touches ukuthula you. uma kukhona umuntu othinta wena. Ake ngingene kwenye ilebe kwilokho nje kwi If ever uNkulunkulu engafuni ngawe sayijikisa. Whenever God doesn't want anything to happen to you, Yini le esenza what is actually Ukuthi- causing us to abantwana bakhe singababoni? Not to perceive or be able to see his own children? Labantu abasithatha basise kuNkulunkulu. The people who took us and What makes submitted us us to God. Into ukuthi esenzayo, singababoni? what causing us not to Angabi perceive them mnandi according makuza kuwena ukuthi ke May it uyinhlamvu not be nice when yesukaNkulunkulu. it comes to you and you say you are the Angabi apple of the eye mnandi of uma God. ngabe uthi Let uNkulunkulu it not this be uNkulunkulu nice that. when What you say about uNkulunkulu lo mayelana mphefumulo What about that certain soul that is loved so much by God? Othandwa kakhulu uNkulunkulu? You know God. Uyamazi uNkulunkulu. And begin to irritate that person. Ebese uyaqala wena And ucaphukisa begin to lowo annoy muntu. that person. Ebese umphatha kabi And lowo begin to muntu. speak ill of that person. Ukhuluma kabi nangalowo What muntu. is going to happen to Yini you? ezokwenzeka kuwena uma uqala ukwenza kanjalo? And then whenever it happens to come to a time whereby you are being corrected, Uma sekwenzeka ufika esikhathini la ulungiswa you get khona. Offended. Usuyakhubeka manje. Hallelujah in the Amen. House of God. Amen. Asilungiseni lento le. Ngiyabonga lovala umnyango lapha emuva. Let us correct this right now. Because there are really some chapters that you are closing tonight. Impela khona izahluko esivalayo namhlanje. Ngihlezi lapha and I was praying by that time. As I was seated there bengikhuleka. Ngicela ma ungisize kulokho. Help me on this one. It's like, I see imlomo yethu. Yabona mangabe untinyelwe inyosi You see, when you've been stung by a bee, and then it begins to swell uyaqala manje Goes big. umlomo wakho uvuvukale ngenxa yokuthi utinyelwe inyosi. Up until the other one decided to try and Kuze kufike lo omunye ozama ukuthi awuva. It's like umlomo yethu. It's like our mouth. Ubona nje imlomo, see, imlomo yethu it's like falling off. Engathi imilomo yethu nje indikindiki yawo. Bazalwane, imilomo yethu akivaleke. May our mouth be sealed. Asimose ukukhuluma izinto ezi-wrong May we not speak wrong ngabantwana things bakaNkulunkulu. About the children of God. More especially your seers. Ikakhulukazi laba abangababoni noma abangaphezulu kwakho enkosini. Akusavumi, angithi sayazama ukubuyisela, akusavumi, usujwayele. You are trying to stop speaking ill about others, but you can no longer stop it. If ever there's a wave that is going on that's gonna hit the place or test us as a church, Uma kukhona indlela esizovivinyeka ngayo you njengebandla, find common people being involved in there. Uthola abantu abathile bephakathi kuleyo nto. The last season, Ngesikhathi ubukhona. esedlule you were The there. other season, the other year, Nangalesa sikhathi ubukhona. you were there as well. Singakafika enkonzweni, Before we came ubukhona. to the church ubukhona futhi. There's something wrong, mzalwane. Khona into engahambi kahle. Yilento ke eyenza ukuthi it's like ufike walunguza wena. Uyibonile indwangu. It's like you came and looked few Awuzange ufike kwilevel la ukukhuluma khona You nezingelosi. never went to an extra mile where you ended up speaking and liaising with the angels. The big mouth and the Umlomo word of omkhulu God kanye nezwi likaNkulunkulu, akuhambisani. it doesn't go along. Lento kaMary mina iyangichaza. Ngiyamthanda lo uMary. Wayeka yonke enye into. Uma uthi uyayibheka impilo yakhe, waso Mary impilo yakhe. left everything. Mawubheka impilo yakhe yayinzima kakhulu. Wathi ngizowa ngivuka But noJesu. he said, "I will continue to Noma walk with Jesus no esebetheliwe, matter what." wakhala Though he had noma been esehambile. crucified, he cried even when Jesus had died. But now uthe Kodwa noma manje, sekwenzekile lokho, after that instant incident had ngathi enye happened, level uyafika lokho Here's ingelosi another ekhulumile level. naye. After it communicated with the angels, Bayamtshela ukuthi hayi, uvukile. they told him that Kubuye, Jesus oh, has uvukile. resurrected. Up until the point whereby uKristu Kuze stood kufike la khona behind her. uKristu ema ke manje emva kwakhe. Baphi la abahambe baye ekhaya? Where are those who went away and went back home? OPetro babekhuluma njalo. Peter, Bambonanga banoqala But they wabuya never saw wambona him the uKristu. day he rose. Yo. Yilo wahlala. The only person who saw him when he resurrected was the person who remained. Yo. Kuyahlalwa. You have to stay. Ngiyaxolisa mawuzele izwe lizokuthi ukuthi My vuvu apologies to kancane. those who came to hear the word that will just exhort them. Kuyahlalwa noma sesithethisiwe. You must stay even Hey, though you ngoba have been kubuhlungu shouted nkosami at. sesithethisiwe. It's not nice when you've been shouted at, but you need to stay. Hayi, uzwa ngoamen wakhona nje noye wakhona uthi ya. Abanye sebetholela nethuba lokuventilate. Some have found an opportunity to vent out. Injalo. That's how it is. You stay. Uyahlala. Ngiyaxolisa malume to be on your case. My apologies kumalume uthi ngikhulume ngayo. This another man that I revere the most. Yabona indoda ikhala inyembezi. You saw a man. But Sometimes you see still umuntu has to put the crying mic or like this sharing and tears. bless us. But kusamele ayibambe imic aqhubeke asibusise nakuba kade ekhala. Let's clap hands for umalume. Ake simshayele izandla umalume. In other words, it's even hard. Ngamanye amazwi ke Usuthethisiwe kunjalo, but you still press on, right? Amen. Nakuba You still usuthethisile stay. uyaqhubeka uphushe uyaqhubeka uhlale futhi. Kushubile kunjalo uyahlala. Even though the situation is that hard, you must stay. You must stay. Aqali ngawe futhi ukuhlala, uMary wahlala. You are not the first person who's It commanded means to stay. ekuhlaleni Mary kwakhe, also stayed. it That was means not in his easy, staying, but kwakungekho lula, wahlala. but she decided to stay. Ngoba kuyingozi Because ukungakwazi it is ukuhlala. very detrimental for you to be unable to stay. Ake ngithi ungena kancane nje endabeni zakho, kancane nje, hayi kakhulu. Let me just delve in a Uma bit in ubekwe your la matters. kule cell meeting la, uhlala la obekwe khona. You must stay where you have been placed. Yini omnikazi wayo vele? This one is directed to somebody. Khona lama trophy la sasiwawina mangabe siseyikoleni There are sometime back. some trophies that we Kwakuthiwa normally omantunda received nendishi. from schools during our Uma umzalwana school days. uhamba untanta. If you are a believer, you don't go around, You stay in one place. but uhlale endaweni As I'm eyodwa. You don't wrapping it wander up, around. as I sit down. Ngisagoqa sengizohlala phansi. Uma uNkulunkulu ekhuluma ngobaba, When God Ngobaba. spoke about our wenzela father, ukuthi ake iphele lento yokuba ubehave like an orphan whereas you have a wenzela father. lokhu ukuthi singaqhubeki thina siyiphathise okwentandane sibe sinaye ubaba. You have to stay in this house, Kumele uhlale kuleli khaya. honor the parents of this house, Wazisa abazali abakuleli like khaya uMary did. njengoba uMaria enza naye. Kuthe noma sekwenzeka okuthize Even though some of the things happened, enkosini uJesu. Kuthe In noma here- sekwenzeka okuthize noma kwenzeka okuthize kuma though parents some of the things wethu. happened to our parents, Akungabi yithina esijika sishone we emuva. mustn't be the ones to Akungabi regress. yithina esibala. We mustn't be the ones to start But being akube yithina esihlala. speaking bad or ill of our parents, but we must stay. I salute people that have been there ever since this church started. Ngiyabahlonipha kakhulu abantu abalokhu beme njalo Their selokhu kwaqala leli offerings bandla. Iminikelo have gone yabo to the point whereby isize yafika namhlanje kuleli zinga la sihlezi simile phezu kwalowo to a point ma-offerings where abawenza we are sometime standing back here then. today on top of that offerings that The they reason gave. why we ought to continue Isizathu offering esenza ukuthi siqhubeke nathi noma esenza If kumele your ukuba siqhubeke ukuthi that you made mawunikela down there lo mnikelo nawenza lapho made me to stand here uma on lo this mnikelo altar. wangenza mina ukuba ngime kuleli altar Think about the namhlanje. people that need to be saved through the love of Christ. Awucabangeke For labantu them to okumele come to the very basindiswe same ngomusa kingdom. kaNkuluNkulu ukuze nabo beze kulo So mbuso lento kaNkuluNkulu. yomnikelo is not personal. Lento yomnikelo ayiqondene nawe siqu. It's a chain. Ukhona wakunikelela nawe nikelele There's somebody omunye. who offered for you or gave for you, you must also give for someone else. For this ship to be steered into the right direction, Ukuze lo mkhumbi uye endaweni efanele, it needs you. udinga wena. It needs you to stay like Mary. Udinga ukuba wena uhlale njengoMaria. Uyahlala nazi noma ugula uze ukuthi uyababona ubufakazi You must ukuthi stay even though you are abasizakala sick, whether abantu. you can see that some are testifying that they've been Wena helped. wakasizakala, you stay. You must stay even though you have not received help. Kunabantu aba 2 3 years uhleli la kulokhu indaba There are people yomsebenzi. who've been here for 2 to 3 years and you they've see been people promised that they will testifying. receive employment. Uthola Wena abantu befakaza bethi Akaqondakala into yakho. But you stay. Uyaqhubeka uhlale nakuba ungakawutholi umsebenzi. You stay noma kungasahlaleki, ngifuna ukusho kanjalo. Amen. You Ake ngisho stay lokhu. Regardless. Ake ngisho lokho. Let me Lento say this. yokuhlala This thing of staying, sithestwa kakhulu thina esishadile. We are more tested when it comes to this, especially us who are married. Kuba uglitz and glamour, yes, mangabe people Kuba kuhle kakhulu uma nisanda kushada. Yes. But as the journey continues, Kodwa uma uhambo seliqala there liqhubeka. are some things that keep on cropping up. Kunezinto elokhu iqala manje ziqubuka noma New ikhula. issues in a new journey. Inkinga ezintsha eziqalayo uma qhambu I uqhubeka always relate nohambo. this with somebody who's being born again. Lokhu ngihlezi ngikuhlobanisa nomuntu osanda kusindiswa. When you are born again, it's like Uma uzalwa kabusha you are getting into marriage with kufana Christ. nokuthi wena ungena emshadweni noKristu. Along the way, there are some things that are going to crop up. Uma usahamba ke noKristu kunezinto ezizohamba hamba iqubuka endleleni. I like the scripture whereby uJesu athi ke leso asiwelele ngaphesheya. Ngithanda lesi scripture when Jesus said, "Let The us cross over." storms began to shake the Kwaqala manje kwanezivunguvungu ubona besawela Laba ngaphesheya. abashade njengami. I'm helping those who are married The just like storms, myself. they began to shake the ship. Kunezivunguvungu eziqala ukunyakaza. Ungakashadi nje athi kuma kancane ngiyeza kuye. If you are not yet married, don't relate to this. Hold on a minute. In other words, in this journey, Ngamanye There are amazwi some kulolu hambo things that keep on kunezinto cropping up. elokhu iqubuka nje uma usakulolu hambo. They are testing you ukuthi ukuyiphi level Bayakuvivinya as to which level are you on. To encourage you to grow. Ukugqugquzela futhi ukuba Maybe ukhule. you are still in a level whereby you ran towards the grave. Ususe mhlawumbe usasesigabeni la khona ugijimela khona Maybe elibeni you are in a likaJesu. level whereby you, even though you got into the grave, you did not get inside. Mhlawumbe ususezingeni la khona nakuba ugijimile wayethuneni likaJesu kodwa awubanga usangena. Or maybe after all, you went Noma back emva kwakho home. konke yilo muntu ofana nalaba ababuyela You emuva did baye not ekhaya. stay. Awuhlalanga njengoMaria. But one thing that I want to assure you Kodwa with, into engifuna ukuqinisekisa ngayo there is a blessing in staying. ukuthi kunesibusiso ekuhlaleni. Amen. Amen. Ngoba lokuthi mhlawumbe ake ngidlanise la kule kwemishado. With reference to those who are married, Uyahlala kodwa kukhona ukapteni you stay womshado but wakho. there's a captain for In your case there own are marriage. storms. Uma kwenzeka kuba Yingakho kukhona into nevunguvungu. ethiwa ama-couples meetings. That's why we have such Ukukusiza ukuthi hayi lesi we have storm lesi gatherings like couples meetings so your that they can journey- help you ukuthi lesivunguvungu ezivukayo ukwazi ukubhekana Ngiyaphuma naso ukuze emshadweni ngize ebandleni. ohambweni lakho. Uma kunama-activities, ngiyaxolisa, uma kunama-activities ayenziwayo, When it's there more are like activities that are being ukapteni done or womkhumbi conducted, it's like the captain of the ship is teaching you about the storms. No, this is how you ukufundisa behave in this ngey'vunguvungu storm. ukuthi nayi indlela oziphatha ngayo uma ubhekana ney'vunguvungu. The biggest problem, ngiyazibala la. Inkinga enkulu, I'm including myself in this. If ever there are storms cropping up in our Nanoma yinini lives, uma kuney'vunguvungu ey'qubukayo ey'mpilweni zethu, we forget about the captain of the ship. Siyakhohlwa ngokapteni womkhumbi. And then when the ship crashes, iblame yakubani? Uma usulimala lo mkhumbi sibeka Kanti icala wena. kukapteni kanti you are the person who's accountable for that crashing. Ngiyacabanga usekuthululile uMoya oNgcwele ade efisa ngisho namhlanje. I think the Spirit has poured what he wanted to say today. Amen. I believe somebody is being helped today. Ngiyakholwa ukuthi ukhona osizakalayo There are namhlanje. some doors that are already closed. Kuneminyango ke There are some esivalekile. chapters that we are leaving behind. Kunezahluko futhi esishiya ngemuva. We are starting over. Siqala We are kabusha. starting afresh. Siqala kabusha. If ever anything God has said has touched you, Uma kukhona into kulokho okushiwo uNkulunkulu uma kukhona okukuthintile. Can you stand up on your feet? Let's begin to pray Cela and ukuba repent. usukume ngeenyawo zakho bese siyaqala siyakhuleka If ukuze ever something uphenduke. is wrong somewhere, somehow in your life, Uma God has kukhona touched ongahambi kahle tonight. empilweni yakho uma izwi likaNkulunkulu likuthintile namhlanje. You open your very own mouth. Uvula umlomo You say, wakho. "Good God of grace, Ebese uthi uNkulunkulu omuhle have womusa. mercy on me." Iba nomusa kimi. So that we'll leave this house being refreshed. Ukuze sizohamba sizelwe noma sibasha. The last three words uNkulunkulu anginikeze wona this morning, Amanye amazwi amathathu uNkulunkulu anginikeze wona It namhlanje was- ekuseni. recharge. Ukuthi Elokuqala. sizigcwalise kabusha Elesibili, urecommit. nokuba futhi sizibophezele kabusha. Was the last one elo recommit. Leli lesibili ureroute. Elesibili ukuba thina sizigxilise Kulaba kabusha. abajwayele ama GPS, To those who are familiar with the GPS, udrivile. You have already Waduka. driven and you You got were lost along the way, You got right? lost uma usashayela. But the GPS says reroute. Kodwa i-GPS ithi buyela It manje means ufune oh indlela find the efanele, other direction indlela home entsha. or to your destiny. Kusho ukuthi thola ke manje indlela okuyiyona ezokuyisa la I kumele uye believe this khona. morning somebody has to reroute. Namhlanje ngiyakholwa ukuthi kukhona okumele athole indlela Maybe entsha you got to ezomubuyisela la reroute kumele uye because of khona. your mouth, Mhlampe the kumele things you uphenduke said. ngenxa yezinto oyishoyo. Maybe you have to ngomlomo wakho. reroute because of Mhlawumbe udinga not ukuphenduka staying kule in ndlela obuhamba ngayo Christ. ngenxa yokuthi awuhlalanga kuKristu. Mhlambe nansi reroute efuneka yenzeke. Mhlampe indlela okumele uphenduke ngayo ila emqondweni wakho. uKristu akhulume ukuthi let your mind be renewed. Uma ungakashintshi umqondo. uKristu uthi ingqondo yethu mayenziwe bentsha. If your mind is not yet renewed, you are in trouble. Hey, sizokhuluma into eyodwa koze kubuye inkosi We'll uJesu keep on uma ungavuleka emphasizing on ungavulekanga. one thing until Jesus comes back if your mind has not yet been renewed. And then coming to church becomes a fruitless exercise. Bese kumanje ukuza la esibandleni kube into engakusizi ngalutho. May the living God bless you in the name of uNkulunkulu Jesus. ophilayo anibusise egameni likaJesu. Well done, sir. God bless you, sir. What an apostolic message. God bless you. What an apostolic message.